Malawi Today. Kuukanso kwa akufa patatha zaka 18 achibale atayiwala ndipo nkuzatulukiranso ali wamoyo, anthu nkhongono nkuzizidwa komanso osakhulupirira kungogwira chala pakamwa. Iyi ndi nkhani ya mzibambo wina amene adauka kwa akufa. Takhalani pomwepo. Zilipati yapeza kuti munthu wina yemwe anamwalira ndipo padutsa zaka 18 ali m'manda wauka mboma la Ntcheu. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Tikhale limodzi. Ine ndikuyimira mfumu ahambahamba muno mudzi mwa ahambahamba kukuchika pati kwataine Ntcheu. Nyamata dzina lake ndi Raymond Nyapoza pa mudzi mwa ahambahamba. Inenso ndi mdzukulu wanga je mwana wanga kubereka mwana wamkazi, mwana wamkazi amene kubereka nyamata amene yoyo. Inali 2003 imene tinandinothenga kuti kwagundidwa ndi galimoto ku Ntcheu mwezi wa Meyi. Ndiye anthu ndithu katsimikiza kuti nyamata yomwalira mpaka maliro anakayikidwa kumanda. Tsono kukhala kwathu tinaiwaliratu kuti basi no mwana adatisiya pezeka kuti no jana ndiye wabwera ndi nyamata wina wampanda ku nyamatayo kuti adziweza kuno chifukwa chakuti ankadikira maganyu kunoko, ndi anali kumafotokoza kuti kwathu kuli nyamata wina ake ndi Raymond Nyapoza. Ndiye nyamatayo anesesa ndithu atatidziwitsa kunoko, makolo adapita kukafufuza nkukamulephera, ndiye tsimene sananyamukanso dzana ilo kupita. Ndiye ubanja nyamata amene adabwera kudzafotokoza kuti kupezeka nyamata wina acho umene kwamatchula kuti kwathu ndi kumeneko kwahambahamba unena kunoko, tapezeka kuti nyamata anesesa ndithu kukamutenga ukoko kubwera naye kunoko dzana lomweli kuswera dzulo. Ndiye anthu kuti tamuona pomakono kamba naye zizindikiro zonse zimene fetu ntsimikiza kuti nyamatayo ndi wathudi zilipo, komanso umboni wina ngwakuti anthu ena onse akumatchula akuwadziwa mudzi muno, komanso mkazi wake amene adamusiya ali woyembekezera 2003 yo kupezeka kuti wafika pomuzindikira ndifulira akazi wanga aja ndi awa mpaka sokumtchula dzina kuti ndile Jina. Mwana wakeyo wakuti chayethaji ali ndi mwana mnzakenso pano tenena pano. Imene tikuchita choti nyamatayo ndithu ndi wathu, zizindikiro zilipo, komanso pomacheza naye akutchula nyamata onse amudzi muno, komanso midzi yonse imeneye amagwira nawo ntchito anzake nawo onse akumatchula, chifukwa ntchito yaikulu imene analigwira iyeyo anali nyamata otumikira paka mphepuza kugulitsa zovala. Ndiye atafika kuno amafotokoza kuti ineyo ndinali ku Blantyre ndatengedwa kumene kujako ndimagwira ine ndimagwira ntchito ya kuwerengera ndalama, komanso anzanga ena amagwira ntchito yolima, ena amagwira ntchito yogaya mzigayo, koma ineyo ndinali wowerengera ndalama. Koma zoyankhula zake zina zomveka bwino, zina zosamveka bwino. Koma achibale ena onse kunoko achinyamata amene amagwira nawo ntchito akwazindikira ndithu, mkazi wake sokunzindikira amene adamusiya ali woyembekeza ali miyezi iwiri umudzi kuti mkazi wanga ndi uyu mpaka sokuntchula dzina, pamene tikutsimikiza kuti kuti anyamata kuti ndi wathu mudzi muno. Maonekedwe ake akuoneka ngati mene analili amene anamwalirayo kapena maonekedwe asintha, ngati asintha motani? Maonekedwe sakuoneka kusintha kwenikweninso iyayi, momwe kuti papita nthawi munthu amatha kusinthika, koma maonekedwe palibe kusinthika, komanso zizindikiro zoti ndi ana ake amene obereka iyeyo kunoko akufanana nawo, komanso ane chifera pena pache anyamata anamuyang'ana chiferacho chilipo ndipo anzindikiro kuti ndi ndani ndi yemweyo. Mwafotokoza nena kuti munthu ameneyu anachita kugundidwa ndi galimoto ku Ntcheu, mwina ngozi yake kwenikweni inachitika motani ku Ntcheuku? Adakita ngati kuti wagwa pa galimoto ndi kubwera galimoto kumgunda, tsono itamugunda chonchija kuona kuti munthu watani waferatu, kumtenga kupita ku chipatala kumotchale pa Ntcheu. Pambuyo paikaya mtundu mpene nankakatenga no maliro kubwera noko kuno mmabaja nkumayika maliro ali mgalimoto eti anakita ngati usunthoka kugwa pansi, tsono kupezeka kuti no galimoto ine kubwera mbuyo basi mpene dzeta ngati yamponda, tsopano munthu oti anagwa kale pansi atagwa kale pansi paja atagwa chonchija mpene basi inkadzamponda. Mwambo wa maliro woyika munthu ameneyu, mwina mwambo wa maliro unayenda motani? Mwambo wa maliro ndifotokoze chonchi kuti no atachitika ngozi imeneyo adanyamulidwa kupita kuchipatala, kupita kuchipatala ngozi atisiyira kuno kumudzi basi mama ake no kumakalira anenso mkhristu wa Roma, mwambo usodenda ndithu ndi akhristu a Roma. Tinakakwirira ndithu kutsimikiza kuti takwirira basi wathu watisiya mpaka sochilisa tinamangira pano pachilisacho chilipo. Inetu ndikukamba nanu ndiye kuti ndili kubanja kumene wabadwa, inenso ndi mdzukulu wanga je mwana wanga kubereka mwana wamkazi, mwana wamkazi amene kubereka nyamata ameneyoyo iye kuti adziwike tsopano ndi munthu wina amene ankadzagwira ntchito kunoko, ndi ankangofotokoza kuti kumene aliko kumudzi kwawoko kuli munthu wina wachilendo Ameneyo tamafuna kuti ine kwathu ndikwahambahamba kunakambale ndiyeno ine kumeneko kusindingapita anandikita chipongwe ndi nyamata ameneyoyolo titamva mbiri imeneyo akubanja kuno mayiwa monga mayi ake anapita mabongo zawo ndi mwana wamkulu wamkazi kupita ukafufuza kumeneko ndi adakasemphana nayo ulendo yambawo. Ulendo wachiwiriwo ndimene ndikufufuza kuti atakampeza nyamatayo adathenza nawo namusaka kumpeza kunyamula pa njinga yamoto mabwera kuno. Ndi adafika kuno omampangano mafunso awa ndi awa kudzioneka kuti munthu uti nzoonadi ndiwathude pa nyumba pano chifukwa zizindikiro zina zimene zichiona kuti kumapezeka kuti amatchula anyamata amudzi muno kufunsa kuti udziwa ndani akutchula uji nanga nda uji akutchula uji komanso mmene ndimapemphera ine ndimapemphera mudzi wakuti chechi ya Roma izoona zokha zokha zimene zafotokoza komanso matchula za mkazi wake kuti mkazi wanga ndi uyudi amene ndamusiya ndipo ndamusiya ali ndi woyembekezera kuti panopo kuli mwana dzina ake ndi uji mkazi wangayo. Kwenikweni mmakacheza naye akumafotokoza nena kuti iyeyu anali kuti kwenikweni? Ya pamafunsa mafunso kumene anali afotokoza kuti anali ku Blantyre. Ali ku Blantyre kokola anthu ambiri malo amene analiwo ndikuja ndafotokoza kale poyamba kuti amanena kuti iyeyu adana ndalama kumene koko matsanga mawo matididero tepe mbono ena anali olima kumunda wena ogwira ntchito zigayo koma anthu alipo ambiri kumene koko koma kumene amakhalira amayankhulitsana ayi okukhala ngati osadziwana yayi ena amagwira ntchito yolima 2003 imene iyeyo ndithu tidamulira ngati kuti wamwalira muganizo chokala pena chofika panopo khuzano ndi 18 years. Padakali panopa moyo wake mungofotokozanira kuti uli bwanji? Amene yetu moyo wake soti songwake kisoti songwanje kuti wathuzira bwinobwino ndithu nkhope yabwinobwino koma anonjongonera kuti pang'ono mutu sukuyenda bwino kwenikweni chifukwa zina zokamba zabwinobwino zamphamvu ndithu kena kabiona bezina zache kanga limusemphana naye koma ndi munthu ndisabone kuti umunthu basi opandanso yokayikitsanso yayi kuvalanso bwinobwino kuzisamalira popandanso kuto yayi. Makacheza naye amafotokoza nena kuti iyeyo afike pochoka kumene analiko ndikubwera ano kupezekaso mudzi umene analiwo inu achibale ndikupita kukamtenga wachoka bwanji kumene analiko kuti kweni chichitika papa ndi chani? Iyeyu kufika kwache kwakuno auti analipo anthu angapo adango ataya kanche kuboma uko ndina aliyense adangoyenda nomwe njira zake eno mopupulika ano makafika kupita akapezeka kwa alendo ngati umene ndakuchula kuja pita kwataya kwake eno kuti ndakadango apita pa galimoto kungwasiya pa depot pa nsewu kuti aliyense adzilondola kwawo uleke zambiri zimene amafotokoza yakuno kuti ayi zonse zimene timaziona umene kokunza kumidima zokha zokha ndiye kuyenda kwathu kuti akhakosa ulongosoka yayi ukaona kumudzi kuno kuti akuchula kumatchula bwinobwino koma kuti alondola adzafika kuno yekha zimakanika. Nanga ndine Raymond Nyabuza koma kuno kwa Kampale. Akuti munamwalira mwadzuka kwenikweni chidachitika ndi chani? Nakonyamuka pano kupita ku Lilongwe ninkakaphunzira sukulu ku Lilongwe kujeni kujeni kuchimbiya ninkakaphunzira sukulu basi nditaphunzira sukulu kumene chaku basi ndaphunziraphunzira kuti zino ndizipita ndizibwerano mbali yakunono ndiye ndikufika apa pa Ntcheu eno galimoto nkundigunda kupeza kuti agunda gala agunda ine komano galo wakeno anali wammasenga ehe ndeno ine nthemene nikaona kuti agunda galo koma kuti ine ndiyakhole kulephera nthemene ine nali paseli pa chisenga monse imene ankapita kumanda kuti ife tikungaona pakuti ife tiwayankhule kulephera. Lero ananyamula no time ne ukanigulisa no muno wa mapasuja muno wa mapasuja lero ana ninkakagwira ntchito yowerengera ndalama ku Blantyre tinkakagwira ntchito yowerengera ndalama ku Blantyre koma tinkakhalapo anthu ambirimbiri tinkadya pasiku kamodzi tinkakhalapo gulu ndithu makuti tiyakhula kulephera komano akakhala ena amagwira ntchito yolima komano ena akakhala ena amagwira ntchito yopere ya nchigayo yopukusa nchigayo komanso akakhala enawo komanso akakhala enawo amagwira ntchito yoperekera zibukhu zamowa zibukhu zamowa zina zakumidima konko simameneko kuti nkadya usiku kamodzi koma tinkakhalapo anthu ambirimbiri koma kuti Sitinkayankhulana komano kuti tuluke umeneko tinangotulukirano mwa chisomo cha Mulungu. Anatitayira pa Ntcheu. Anthu nonse maonekedwe anu munkaoneka motani? Sitinkaoneka mmene ngati takuonekera anthu akuno muno. Tinkaoneka mmene ngati akuonekera anzathu akuno muno, komano koma tinkakhalapo chigulugulu ndithu, tinkangooneka thupi lokha basi. Kunali ku Blantyre. Makambaonena kuti pa nthawi imene anakugundani anthu ankaona ngati agunda inu, koma nimunaona kuti agunda agalu. Atamugunda galuyo anapita naye kuti? Anapita naye kumanda. Galuyo anali wa mmasenga, galuyo anali wa mmasenga. Ndeno atapanga chonchija basi ananinyamula ulendo wono wa ku Blantyre yano wandigulisa. Amene anandipanga zozonda amalume yanga amene ankapita umanda kuti ife tikungowaona, koma kuti ife tiwayankhule ulephera. Ndeno anangotizembesa, ndeno kutikwezano galimoto ya masenga yono ulendo uno ku Blantyre kono ukatigulisa. Ndeno ife singaze kuti anatigulisa ndalama zingati, ndeno ndalama zimenezo zinali zakumasenga. Chabwino, ndeno mwafika ku Blantyre. Ku Blantyre kunyumba kwa amene kwatchulawa, amene umagwirira ntchito yowerengera ndalamawa, ankakusunga pati kapena kuti ankakusungani pati? Ankatisunga mujeni mchipinda. Koma timaoneka ngati mmene amaonekera anthu ena akuno kumu, komano akakhala ena zathu ndi ena ndi ena anaponya ena, komano akakhala kusalimawa ndeno amagwira ntchito yolima amenewo ndiye anaponya kutali. Kutanthauza kuti anthu ena anatumiza kusalima amalima kumeneko? Komanso akakhala ndi zigayo andi chigayo ndikuti anthu ena ali pagulu moti amaponya madena ndi ena, komano pena amati komano amatha kuti mwesa mwina tiziwa kuti ndi oilo uyu kapena ndi kasingaziwe kuti ndi chani, kandi petulo kasi petulo. Lero ife timangoti bola madzi. Kutanthauza kuti zimene makumwesanizo sanali madzi enieni? Ayi, sanali madzi, anali akumidima omweko, koma timamwa pasiku kamodzi. Inali sima afe yakumidima omweko, simakhala mene imakhala kuti timadya yakunoku, komano imene imakhala yakumidima komweko. Masa amatha kuwaphikisa makhupha jamuna agaga. Ndeno ife timangoti bola ni sima, nanga ife tinganapanga bwa sitingatuluka sotu umeneko, sitinkayankhula nazo, koma timakhalapo gulu ndithu, timakhalapo anthu ambirimbiri. Komano anthu 10 timapitirira, mwina anthu 15 amatipasa mtanda umodzi. Imakhala nyama ya kumidima konko, ndeno amatipasa pena nyama ya galu, pena atipasa nyama ya munthu. Imangoti nabola basi, nabola kudya. Zimakhala za kumidima komwewo, zakufiti komwewo. Timakhala pakona ya nyumba, pakona la kuchipinda kujeni, pakona la nyumba momwemo makhala ngati sitirumu ndithu, koma koma kusali ku sitirumu, koma mangotilowani kumene kuko. Kuti niwe mmawerengetsera ndalama zimenezi maziwerengetsera kuchipinda komweko kapena nakakusiyani kuti muzikawerengetsera ndalama zimenezi makaziwerengetsera kuti? Ari mawerengetsera kuchipinda komweko. Zimenezi zimakhala zochuluka bwanji pa tsiku, komanso mmaziwerengetsera nthawi zanji? Tinkawerengetsera usiku okhaokha. Zimakhala zoyuka ndithu, komano osakhala kuti akhala ngati zakumaso, koma zinali zakumidima komweko zosaonana ndi anthu. Chipinda kumene mmakhalako anthu ena akabwera kaya odzacheza, tilekeze munthu ngati ine ndabwerako ndikanatha kukuonani, kapena zimakhala bwanji? Chipinda chimene cha anthu ena amalowamo m'nyumbamo ndikukupezani, kapena kuchipinda kumene kusikumalowa munthu? Ayi, simalowa munthu. Ndalama zimene mmawerengetsera kuchipindako amazibweretsa ni ndani, komanso akamazibweretsa maonekedwe ake munthu uyu amaoneka motani? Anali wokuda, anali woderako, komanso galimoto imene amatibweretsa umeneko simalira kujeni kumpanda koko. Bwino, ndeno mwakambaonera kuti kumene koko mmakhala mozunzika. Kuzunzika kwake kumene mmakhala Kumene mukukumbukira kuti mpakana mwadzuka kukhala munthu imene munalili kumwalira munthu 2003 kufika pano pandi kudzuka papita zaka zambiri, mazunzo amene maona kumene kuku anali otani? Ndeno ndalama zake lusamatha kuti gayiralo ndeno ndekuti malilirake makhala sima yomwe yakumitima. Nanga uko simatuluka simatani komanso simayendeyenda simangokhala nyumba mokhamokha, mangokhala ngati undende, mangokhala ngati limakhala ngati likugwira ntchito yakavula gaga. Mukayamba kuwerenga ndalama zimenezi usiku mmamaliza nthawi zanji kuwerengetsera? Iyi limamaliza limamalizatu mene limamaliziratu limamalizira mambanda kumbanda kuja limawerengera siku lonse osapuma. Nanga sizinali ndalama zakumidima zosaonana ndi anthuyi, koma linalipo gulu asumaoneka kowala kumaoneka mdima okhaokha, sumaoneka mmene ukuonekera kunoku, kumakhala kosekedwa amatisekera mjenjipinda menemo. Achibale ake, akazi ake, ana ake kuchipinda kumeneko amafikako kapena zimakhala bwanji? Ayi, samafikako, amakhala kwina. Kuti mufike ponena kuti mutuluke kumene kuku, kwenikweni chachitika ndi chani? Tinatulukira mwachisomo cha Mulungu, anatitayira pa ntcheu, anangoti nyamula galimoto mwa masenga, anangoti ulusa uzatisiya pajani pa ntcheu, anangozindikira tili pa ntcheu. Anazakusiyani poni anthu angati? Tinalipo anthu ambiri, komano akakhala anthu ena analondola mmakwawo, komano anthu enawo ndekuti sanalondole mmakwawo, anthu ena anakakana, anthu ena anakavomera. Ndekuti ife timakhala ife tikupita uku mbali yakujeni, tinali mbali yakwakandeu, mbali yakwakandeu mbali yopita kukasinje, nali msewa kumenewu wakumagombwa, nali kumagombwa kuchizungu tayendayenda kwachale kose tafika pakana kuchideza so tafikafika omala ntcheu lomwe lino pakana kwakaluzu limakafika kwachawiya kwakalumbu kwajeni kudombole. Seko mmafika kusaka chibale kapena mmapita kukatani kumeneko? Atimangoyenda zimene anatipangirazo basi chimangolibwerera chinzimu chokuti chizimu china chake basi mene anatira lero tinalwera umene koko masawa yokuti ichite basi ndeno timangosaka kumene kuli chakudya yokuti tizidya basi ndeno timadya zokudya zopemphapempha, timadya zokudya zopemphapempha. Ino akuti munali wokwatira pano pamabwerera padakali pano akazi anu akulandirani kapena zili bwanji? Ayi, amene tinasiya poyambapo ndeno poyambapo tinakwatira inde komano anatipanga anakwatirana ndi amuna ena. Munayesa kukawafikira nkukawauza kuti amuna anu aja ndi ineyo amene namwalira ndadzuka, munakawafikira? Ngati munawafikira anayankha kuti chani? Ndeno anangonena kuti ine ndi amuna kaene sindikwanisa zimenezoyi. Ndeno mwana wathu wina wake wakumchengako ndi Lilian, ndeno amene anabweraso zulo angatiso zana anabwera. Mwana wanga wina ndi Jen Isungene ali kulilongo, mwana wanga wina no omalizano ndeno ndi Jen Brenda. Koma anthu ena ndiyena umati kumazindikira anthu ena ndiyena tumayiwa. Ndeno polenga unena zoti akazi anu akana kunena kuti akambaonera kuti panopa akwatiwa ndi mamuna wina chifukwa nthawi imene munayi mutamwalira apeza mamuna wina akwatira anayi, panopa ineyo ndiye mukhala kuti? Panopa ineyo ndikukhala mudzi mwakambalemo muno, ndikukhala pa khomo pa amayi athu akulu. Mudzi monsemo anthu akakuonani akumati chani? Koma ena akumavomereza ena sakumavomereza, koma ena sakumatha kumvesa, ena basi kumangoti basi zikhale momwemo tamulandira amene wafika. Polenga unena zoti akazi wanu akwatiwa ndi mamuna wina, mukumva bwanji mkati mwanu? Basi zikhaliye momwemo, ndiye kuti nthawi inaso tizatha kupeza wina tikazatha kuti takhala bwinobwino. Panopa sinakhale bwinobwino, kuwa manja samatha kugwira be chinthu bwinobwino. Ndeno sinaka umenewo kumene timakhalako timakhala motentha mokhamokha osatuluka ayi, angokhala ngati manja opanda ntchito. Komano ndeno pomwe titabwera kuno basi atilandira, taona atilandira, tinabwera zana. Ndine mfumu yerube semuhambahamba. Akuti mnyamata wina amene anamwalira wadzuka. Mwina mfumu, malirodi anachitikadi kumeneko? Adachitikadi ine mmenemo kuti ndili kuchitale kwasenzani. Ndidatangopepesa atayika. Ine ndidakhala kuchitale ndidangomva uthenga oti timayika Laimoni wachita ngozi. Ndiye ndidabwera ndidamva kakambidwe kake ngati momwe akambira anthu enawo. Ndi Laimoni wagwa pa galimoto. Ndiye takamtenga tabwera naye tayika. Ndiye takhala ndithu nthawi yayitali oti chaka chino cha 18 Laimoni kulibe. Ndiye mwadzidzidzi ndimene tikuona kuti chinong'onong'o ati Laimoni ali kwakamiza. Kufufuza ndithu ndiye tikuona dzana akubwera naye. Kwabe mwanoto kumchengo osasiyana. Laimoni chaka chino cha 18. Chipilala chake chimene anamangiridwa chidakalipobe kapena ndichionesa kuna zoti patuluka munthu? Chilipo kumene champhamvunso tikukagumula nonanga tichileka muno atabwera. Ayo ati mawa tikagumula. Akagumula achibambowa minoka yasachione. Ndimene akambira mwini wake kuti mmene ankakayika akuona amake kwako kansalu ngasikuti atapha mawa. Ndiye mwina mukuona kuti mukagumula chipilala chimenechi chifukwa chani? Nanga tikapanda kugumula minoka ali ndi moyo. Oti Mulungu akadzamuyitana nthawi yake ndiyeno tidzakamangirenso amene akhale ndi moyo. Koma tikachotse chimenecho. Zimene zizi m'mudzi mwanu zikutanthauza chani? Sizinaoneka chibadwire cha ine. Ine ndadwa 1932. Sindinazione izotero. Ine sindinazione. Ndimangomva kuti akuti anthu amagulitsa wanthu. Anthu amagulitsa wanthu. Lerolo ine ndakhulupirira. Ndipo mwachisomo cha Mulungu kuti nthawi yake imene adalemba Mulungu. Sinakwane musamakhala amadziwa tate wathu kuti Laimoni abwera. Koma kodi ndi zotheka munthu omwalira kuuka kumanda? Dr. Robert Nkaweya ndi mmodzi mwa madotolo azisamba mdziko muno ndipo akulongosola. Zimenezozo ndizoona komanso sikoyamba kuno ku Malawi kumamveka kapena kumadziwika. Komano chifukwa choti ku Malawi kuno ku Africa nkhani ya zamasenga nkhani za ufiti sikambidwa komanso amati kuti kulibe chifukwa chake anthu ena ambiri amakhala chete. Ndiye zimene zizichitika cholinga choti aja amene amanena kuti kuti ufiti kulibe kapena zamasenga ziliko azionanso kuti zikuchitika nini. Ife timakhala tikulankhulalankhula kuti za ufiti sizidzatha komanso zamasenga sizidzatha mpaka na dziko lapansi achita weruzidwa ndi chauta. Koma sikuti zidzathanso zonsezi. Koma zimene zidzamakhala ife ngati asing'anga ma-African doctor ambiri takhala tikulankhula timalankhulabe mwa tsiku lililonse. Komanso kukanakhala kuti kulibe zamasenga bwezi kulibe kupemphera bwezi kulibe machaji kala azibusa ka mashehe ka ndani zonsezo amazidziwa mabukuso atilimo zotiso sikutiso iwo amachita kudabwa zikamachitika ngati choncheya. Kwafusa ashehe akuza kuti iyi zimene zilipo, kwafusa abusa akuza kuti iyi zimene zilipo zimachitika ndithu. Sikuti akunama kapena pachina chake iyayi ndizoona ndithu. Anthu ambiri amatha kumwalira chaka chino pakatha zaka 4 ono kupanga ngozi kumene pansewu paja kugundidwa galimoto kumene pfu magazi kutuluka pansewu paja anthuso kubwera kuona kuti amaliro apapa maliro achitika ndikunyamula ndikupita kumotchale nawo maliro ndikunyamuka nawo ndikukataya. Pakatha zaka 4 5 kuweza kuti munthu chawauka. Zikuchitika chitika kuno ku Malawi ndiponso pachaka paja tikumalandira malipoti amene okwana zaka 4 zaka 5. Komano ife ngati asing'anga ma-African doctor tikazikokomeza kwambiri ndizimene mapoti wakuti doctor wamangidwa chifukwa choti amapanga zakuti ili wakuti koma dziko lapansi lizakuvomereza kutsogoloko pa zinthu zimene zizi ndithu. Malinga ndi munthu amene mmene wafotokozera kuti anthu ankaona ngati kuti anagundidwa ndi basi, anthu ankaona ngati kuti wagundidwa ndi iyeyu, komano iyeyu ankaona onena kuti wagundidwa ndi galu, iyeyu anabisidwa pakona. Ati mwamboso wa maliro umene unkachitika ankaona ndithu zonsezo. Pamene papa zimakhala bwanji? Chimene amachita anthu amasenga amene aja chimene chimachitika akati munthu akamwalira pansewu paja sikuti amakhala munthu mwa nthawi zonse. Chimayitidwa chinthu china ndikugundidwa ndi chinthu china. Munthu uja amapepeturidwa samalankhula amangoona china chilichonse amakhala ngati kanzimu kena kakamuona. Munthu maliro aja akamachitika china chilichonse sikuti sangaone, amaona, koma sangadziwe chimene chikuchitika mpaka na maliro aja akayikidwa. Akakayikidwa ndi pameneyo amatengera kutero chimene chichali chimene amakayika anthu chija chimakhala cha nthuchi chimene chimasandutsidwa kukhala iyeyo nkhope, amatenga nkhope iyeyo nkuyika malo amene aja kuti anthu oona nkhope azitali azikaona pamene paja kuti apanopa munthu wamwalira, watani, china chilichonse ndikuyikidwa ndi. Koma munthu chakapita amakagwiritsidwa ntchito zosiyanasiyana, kuma ena kulima, ena kuma kugulitsa mashopu, ena ali ndi zigayo, ena ali ndi zinthu zosiyanasiyana zimene amazigwiritsa ntchito chifukwa choti akakhala ndi zinthu zimene sangazilipire, sangatani, amapeza bwino. Nanga munthu kukhala ngati iwo aja ntchito 7 10 osamalipira, ndiye kuti munthuyo amapanga phindu limene mpaka na kalekale. Koma no chifukwa choti munthu ukayisa ntchito anthu live, ena uzika kuti 50,000, ena 100,000, ena kumene 1 million, koma no akakhala anthu 20 30 kumalimisa kumunda kudabo chimunda chachikulu kwambiri, munthu akulima anthu awiri okha kulima kapena anthu atatu, osamadziwa kuti akulima ndi ndani, koma zinthu kumachitika. Nkhani ya maliro ndi imeneyo ndithu. Munthu maliro amachitika koma palibe munthu amene amaona. Amene amaona pene pajapo china chilichonse ndi anthu ngati akatswiri ngati ifeyo tikafika, komano tikalankhula dziko limukhoza kutiukira. Chifukwa chake olo maliro takhala ngati ine Dr. Kaweya ngapita pa maliro ngati pene pajapo ndikuona china chilichonse chimene chikuchitika, kuti apa chikuchitika chakuti, apa chikuchitika, ndingalankhule kungokhala chete, popeza malamulo a dziko amati kuti zamasenga kulibe, ndiponso zimakhala kuthekera kuti ukhoza munthu chakuona kutenga mankhwala nkuwaza maliro aja munthu cha ndikupeza kuti munthu cha ndiyo kumpeza kenako poyambira samalankhula, kena kuti kampasa mankhwala azilankhula. Koma sitingachite zimenezozo chifukwa choti ndi malamulo a dziko linolo ndizilenso kochituko kwambiri. Chifukwa chake mumationa kuti mbali ina sitingachite, timangochita kambali kochepa komweko kamene malamulo a dziko akulola. Anthu ngati amene wawa kuti afike poti atuluka kumene analiko, kwenikweni chimakhala kuti chachitika ndi chani? Pena chimene chimachitika pa nkhani imeneyi pa zimene pena munthu amathawa kuti wamwalira kumene, ndiye anthu achakulephera kuti angati chani, amangoziyendera chifukwa zinthuzo zimakhala ndi ndondomeko kuti zizitheka siku ndi siku. Pena munthu chawasemphanitsa chizimba chimene anauzidwa kuti muzipanga izi, muzipanga izi, akangosemphanitsa kamodzi nthawi yomweyonso zinthu zija zima munthu anthu amene amapanga. Komanso sikuti ngati chocho amakhala kuti munthu umodzi analipo 75, awonse amabwerera mwa munthu wena kumayenda, ena amangoziyendera, amaziyendera kumpoto, ena amaziyendera chigawo chakumwera, ena amaziyendera kuti kwina kulikonseko mpakana zinthu zija zichitike. Komanso iwo sangalankhulenso popanda ngati ena amapita kwa mashehe, ena kwa azibusa, ena kubwera kwa ife talankhulisa, kenako mutu wawo uyamba kugwira chifukwa umakhala ngati ena mwa misalako pang'ono. Koma zonsezi zimachitika ndithu.